Su Uçan Şelalesi ya da Türkmenler Şelalesi diye geçen bölgeye ulaşmaya çalışıyorum. Araba girmiyor. Belli bir yerden sonra yürüyerek ulaşmamız lazım. Şimdi yavaş yavaş ilerliyorum. Biraz da size manzarayı göstereceğim. Hava bayağı sıcak. Su da sıcak. Yürüyüş yolu böyle küçük bir patikadan geçiyor. Basit bir parkur. Sıkıntı yaratacak bir şey yok. Şurada gördüğünüz gibi göletler var ve bu basamaklar halinde aşağı doğru devam ediyor. O yüzden de yüzecek bir sürü güzel veya suyun içinde duracak jacuzzi kıvamında yerler var. Su çok soğuk değil, gayet keyifli. Ben daha girmedim, biraz daha aşağı ineceğim. Şelalenin tam döküldüğü yere ulaşmak istiyorum. Ama acayip güzel ve keyifli görünüyor. Biraz daha yürüyüşe devam edeceğim şimdi. Aşağıda bakalım neler karşılayacak bizi. Şimdi 3-4 basamağa geçtim. Şelalenin olduğu yere doğru yaklaşıyorum. Büyük şelalenin olduğu yere. Şurası tahmin ediyorum artık son döküldüğü yer. Oradan yukarıdan bir manzara göreceğiz diye ümit ediyorum. Şelalenin üst tarafı burası. Şimdi devam yürümeye. Herhalde şuradan bir yerden inmek mantıklı olacak gibi. Su Uçan Şelalesi ya da Türkmenler Şelalesi. Orada bir karmaşıklık var, hala çözemedim. Etrafta da kimseyi bulamadım soracak yol üstünde. Türkmenler Köyü'nden geldiğimiz bu küçük olanı, büyük olana bu sefer gidemiyorum çünkü vaktim biraz dar ama yukarıdan çekim yaptım, onu gösterdim size. Bu da küçük olan versiyon. Küçük bir gölet ve keyifli. Burada kamp yapacak bir yer maalesef yok. Belki hamak kampı olabilir, çadır yerine hamakta yatma durumunuz olabilir ama çok fazla haşerat var. Eğer alışık değilseniz sıkıntı olabilir. Yalnız manzara gerçekten güzel ve keyifli. Şimdi ben biraz burada oturup mola vereceğim. Ondan sonra yola çıkacağım tekrar.